canlı yayınlarda görüşemedik. Bir merhabalaşalım, selamlaşalım, halleşelim. Bu güzel vakitlerde neler oluyor? Hayatımızda hangi güzellikler, hangi farklılıklar oluşuyor ya da oluşmaya başlıyor? Bir aktaralım istedik. Hem ayın 14'ü hem ayın 14'ü güzel bir dolunayla güzel dolu dolu enerjiler her bir tarafı güzel bir şekilde sarıyor, kucaklıyor ve ne demiştik? 2025 yılı bir şifa yılı olacak. Yeşil yılanın, dişi yeşil yılanın şifalayacağı ve hayatlarımıza dokunacağı çok güzel bir yıl ve dönem olduğunu söylemiştik. Peki bu nasıl olacaktı? Ve tabii ki bildiklerimizi, tutunduklarımızı, sahibi zannettiklerimizi şöyle bir küçük bir testten geçirerek ve ona, bir olana güvenip onun dışında malına, mülküne, güzelliğine, şunun var, bunun var diyenlerin her bir tanesinin adım adım kenara çekileceği, kenara çekilmek zorunda bırakılacağı harika bir yılın içinde izlemiştik. Bunlarla ilgili çeşitli uyarılar yapmıştık. Tabii ki kısmet, işte kimisi duyuyor, kimisi duysa da içeriye alamıyor. Yani bunların her bir tanesi bir ihtiyaç. Kimisi çünkü kazançta bir şeyi alabilmek ya da kazandım zannettiğini kullanabilmek de bir ihtiyaç ya da kimisi onun için alamayacak, kimileri alacak. Onun için biz bugün Türkiye'nin Anadolu topraklarında neler oluyor ve bir taraftan dünya büyük bir dönüşümün içindeyken Türkiye'de neler olmakta ve nereye gitmekteyiz? Türkiye'nin hani ekonomisiyle ilgili aktarımlar yaptık. Gelişim ve ilerleyişiyle ilgili bazı ipuçları ve bilgiler aktardık. Bugün de dedik ki manevi yolculuğunu aktaralım. Çünkü bugün gerçekten Türkiye'nin, Anadolu topraklarının manevi yolculuğunun çok önemli bir döneminden geçmekteyiz. Başlayan süreç, evet, ülkemiz bu Anadolu toprakları içinde yaşayan bütün inanç, bütün anlayış, bütün fikir, din, dil, ırk fark etmeden her birinin yükseleceği bir dönemin içinde olduğumuzu, yükselişin başladığından bahsetmiştik. Bazıları bunların nasıl olduğunu merak ettiler. Ya dediler, ülkemizin ekonomisi böyle, hayat şartları şöyle. Bakın dedik, bu iş herhangi bir yönetimle, bir hükümet bilmem neyle ilgili değil. Anadolu toprakları içindeki herkesle beraber yükselecek. Yükseliyor mu? Yükseliyor. Gören gözler için. Fakat asıl başka daha ince konular var. Ve bunların başında manevi değerlerimiz var sevgili dostlar. Maneviyat yolculuğunda Türkiye'nin dikkat ederseniz neredeyse yüzlerce bazen hatta 1000 yıla yakın gideriz ki hiç mi bir daha evliya gelmiyor? Hiç mi bir 500 yıldır 400 yıldır yani bu vatanın içerisinde bu toprakların içerisinde ermişler doğmuyor değil mi? Hayır. Hep vardı. Köylerimizde, kasabalarımıza, dedelerimiz, nenelerimiz olduğu gibi çocuklar, gençler ve bir sürü manevi şahsiyetler bu Anadolu topraklarının dört bir tarafında görevli, vazifeli ve gerçekten şifacılar olarak, rehberler olarak dünyanın dört bir tarafına da hatta Türkiye'den, Anadolu topraklarından yayılan bir ışığın bilgisini de sizlere tabii ki hatırlatmak önemli bir mesele. Burada her birinizin gönlünde, ifadelerinde, bilgilerinde hissettiği, dillendirdiği ve ifade ettiği Yunus'un dili de var, Mevlana'nın dili de var, Hacı Bektaş-ı Veli'nin dili de var, Ahmet Yesevi'ninki de, Merkez Efendi'ninki de, Sümbül Efendi'ninki de var. Onların her birinin yaşadıkları, gönlünde, gönül havanlarını dövdükleri hallerin, tatların, lezzetlerin bilgisi her birinizde var. Yeter ki açmayı isteyin, yeter ki kullanmayı isteyin. İşte başlayan dönemde ülkemize bir sürü doğan çocuklar, gelen bir sürü gerçekten özel görevli, vazifeli hatırlatıcılar, fayda rehberleri. Bunların her birisi aralarınızda geziyor. Zannetmeyin ki sadece batıda, batının yetiştirdiği vazifeliler var. Tabii ki oralarda da var. Türkiye'nin manevi yolculuğunun ilkelerini ve her birimizin hatırlaması gereken noktaları aktarıyorduk.
Şimdi sevgili dostlar, bu ülkede yetişmedi mi o kadar manevi değerler? Yani sadece yurt dışında mı var zannediliyor? Ya da birçok diyelim ki ülkemizdeki kişilerin dünyanın dört bir tarafında işte eğitim kampları ya da işte ruhsal spiritüel kamplara katıldığını biliyoruz. Yani bunlar da öyle çok küçük rakamlar değil. Ve Türkiye'deki kamplar olsun, manevi spiritüel çalışmalar olsun. Bunlardan herhangi bir işte diyelim ki basın yayın organlarında, TV'lerde yeteri kadar bahsediliyor mu sizce? Ya da buradaki başarılar, dönüşüm ve iyileşme hikayeleri, kimler ne kadar şifalanıyor? Gerçekten işe yarıyor mu? Yani yoksa sadece olumsuz tarafından mı bakılıyor? Şimdi burada birkaç tane nokta aktarmak istiyorum. Şimdi Irak'ta seyrettik. Irak işgal edildiğinde birkaç tane şey yapıldı. Bunlardan bir tanesi nüfus idareleri, bir tanesi tapu kayıtları ve manevi liderler ve önderler. Bunlar temizlendi. Suriye'de benzer durumlar. Peki Osmanlı İmparatorluğu çökerken, yıkılırken neler yapıldı? Osmanlı İmparatorluğu'nun zengini kimdi? Kimlerdi zenginleri? Alimleri yok muydu? Manevi değer ya da bilgeleri hiç yok muydu? Bunların hiçbir tanesi ortada görünmedi. Peki koskoca bir cumhuriyet döneminde 100 yılı aşkın bir süredir manevi değerlerimiz yetişmedi mi? Ya da ermişlerimiz, evliyalarımız yok mu? Hiç mi doğmadı 500 yıldır, 1000 yıldır? Oysa ki var, hep var. Köylerimizde, kasabalarımızda ve birçokları dedeler, neneler, çocuklar, gençler olarak, şifacılar olarak, fayda rehberleri olarak ülkemizin dört bir tarafında var. Yeter ki gözlerimizi açalım, görelim, dinleyelim. Onların farklı bakışlarını, olaylara, durumlara, şuur ve idraklerini izleyin. Ve ola ki sizler de yoldasınız, fayda alanlardan olun. Her türlü ezberlerden, rutinlerden, İlla biz biliyoruz zanlarından bir kenara çekilerek izin verelim ve fayda rehberlerinden yolumuza ışıklar alalım. İşte ülkemizin bu dönem yeni bir bilgi, yeni bir açılım, yeni bir fayda görevi başlıyor. Ve birçok çocuklar, gençler doğuyorlar, geliyorlar ve her birinin önü gerçekten çok açık. Yeter ki biz dinleyelim onları. Bakın çocuklarınızı, gençlerinizi dinleyin. Ve birkaç tane özellikle hatırlatma yapmak istiyorum. Ruhsal ve manevi yetenekleri doğuştan gelen birçok çocuklar doğuyor ve geliyor. Bunları herhangi bir şekilde aman doktorlara götürelim, aman işte bilmem ne yapalım, şu testlere, şu hocalara bunlardan sakının ve konunun üzerine örterek doğru bir şekilde izleyerek gidin. Çocuklar bir şey görüyor diye, hissediyor diye ya da işte yok hiperaktif bilmem ne diye bunlardan kaçınmak doğru değil. Bu alanların içerisinde çocuklarınıza sahip çıkın ve onların ruhsal yetenek ve gelişmişlik taraflarını güzel bir şekilde kamufle edin. Çok fazla da yaygaradan uzak durun. Çünkü geliyor Anadolu'nun bir sürü çocukları. Bu önümüzdeki dönemde daha da artarak gelecek. Neden? Çünkü her birimizin ifadelerinde, sözlerinde, kelimelerinde evliyalarımızın, ermişlerimizin gönüllerinde, kalplerinde erittiği bilgiler, bilgelikler var. Siz isteseniz de istemeseniz de hallerinizde, haletlerinizde bunları taşıyorsunuz. İstediğiniz kadar uzağa koyun. Bunların her bir tanesi genlerinize değil sadece metagenetik yapılarınızın içlerine dolaşıyor. Ve evet bugün ülkemizi sadece ekonomi olarak değerlendirdiğinizde çok olumlu tablolar görmeyebilirsiniz. Fakat manevi olarak bazen yükselebilmek için hani bugün hikayede de paylaştığım gibi yeni gün ne zaman başlıyor? Yeni gün karanlıkta başlıyor. Ve bizler de karanlık zannettiğimiz bir zaman şu anlarda
Yeni gün çoktan başladı. Yenilikler başladı. Yeni dönem çoktan başladı. Adapte olabilenler için yollar açılacak. Adapte olamayanlar birazcık emek sarf etmek, daha fazla çalışmak zorunda kalabilirler. Öyleyse bu yeni dönemin ve yeni sürecin içerisinde neler yapmak durumundayız? Neleri hatırlamak durumundayız? Ben yaparım, ben bilirim, ben kontrol ederim, ben yönetirim. Hayır, yapamazsın. Yapamayız. Neden? Neden dolayı? Çünkü bu bilgi geliyor. Neden bu şifa dönemi, bu şifa yılı geliyor? Çünkü bu Allah'ın rüyası ve sen onun rüyasını değiştirme hakkına sahip değilsin. Gücün yetiyorsa kendi rüyanı dönüştür. Evet, buna hakkımız var. Ama dünyanın akışını değiştirmek, dünyaya herhangi bir şekilde müdahale etmek, kontrol etmek değil. Sadece bu yaratıma katılabilirsin. Bu akan nehrin içerisinde bir damla olarak katılabilirsin.